Bonsoir. Ce soir, c'est Mamie qui raconte l'histoire de Zoanne, fille de la pluie. Il était une fois le village de Zinzabou, situé près du désert. Ses habitants, les Zinzabou, étaient inquiets, car depuis des mois, ils n'avaient pas vu une seule goutte de pluie. Les cultures mouraient de soif, la rivière s'asséchait. Bientôt, ils n'auraient plus rien à manger ni à boire. Tous se lamentaient. Quand un beau jour, la femme du chef du village mit au monde une étrange petite fille. Du matin au soir, l'enfant versait des larmes, même en riant. « Nous t'appellerons Zoanne, » décida sa mère, « ce qui signifie « fille de la pluie ».»« Grâce à tes larmes, » dit son père, « nous pourrons arroser la terre et remplir la rivière. » Les Zimbabou accueillirent la nouvelle avec joie. Au fil des années, Zoanne apprit à maîtriser son pouvoir. Elle arrosait les plantations avec mesure. La rivière ne manquait jamais d'eau, mais ne débordait jamais. Mais un jour, alors que la jeune fille s'aventurait en dehors du village, un vent de sable la souleva et l'emporta au cœur du désert. Les grains de sable volants déposèrent Zoanne devant une fleur aux pétales noirs qui grandit, grandit, puis s'ouvrit pour laisser apparaître une étrange et effrayante créature. « Je suis le sorcier des sables, » dit-elle. « Mes pouvoirs viennent de cette fleur noire, mais il fait si chaud que toute ma réserve d'eau s'est évaporée. Dorénavant, tu m'arroseras avec tes larmes. » Courageusement, Zoanne refusa, mais le sorcier la menaça. « Si tu ne m'obéis pas, je ferai disparaître ton village sous le sable. » Zoanne n'avait pas le choix. Elle obéit, mais elle pleura tant et tant qu'elle inonda la fleur. « Arrête immédiatement !» ordonna le sorcier. Mais la jeune fille continua, et bientôt une rivière apparut. La rivière devint un fleuve, et le fleuve un océan. L'affreuse créature tenta de fuir, métamorphosée en vent de sable, mais une immense vague la rattrapa et emporta avec elle ses grains de sable maléfiques. Voilà Zoanne libérée du méchant sorcier et Zimzabou débarrassée de la sécheresse à tout jamais, car le village du désert est désormais devenu une île au milieu de la mer. Voilà, bonne nuit, faites de beaux rêves et à demain.